Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Duniyair mazé gollot goitté goitté eddúr tolot giyé dé. Zar kinte honó buzí no faribó. Ar ekzonoré gollot goitté goitté, serof ar ekzonor fisali foitté foitté, hár uggúa insán eddúr tolot giyé dé. Haram, jonnotottú, jonnot hoó de yíanor ate hasé dó nái. Ze Kuranore estadi goré, te buzí faré de duniyair mazé hodún endilla manúic asé, ehón kessú hoi no faron giyé goi. Hoilé feñc gorí beggúne bera dóribo, duniyair ain kanun óti, kuth adalot óti, baade ain kanun óti, cíkka, modarasa, eskul, iunivarsiti, zedún asé, beggúne gollot cíkka dite dite fura duniyair insán kiyé kiyé beggúne fitna basai giyé, kiyóre kiyé basai no fare óni giyé, kiyé basito saile basi tai no fare óni giyé. Eggúa báiya, masha Allah, 94 falla akiritiya, beci dhoóñr gollot félaiye. Añára gollot dóitte dóitte sóiyi gollot honíkka no tuwai. Aijja ARSAr uore Salvation Armyr zimmadar zibá asé, Maulana Mustak sáb adde Abu Ammar kela dóra foijjé de híyan uddá no báfe. Serof Ruáingar gollotor zoriya. Eçé uggúa báiye de asé de, añí hát decor hát zon kutur diyar ezzon no hoi diba. Añí ebbe no zani buli thári. Mazé mazé kessú de asé gollot, gollot golai diya foré, hát dilot ki asé diya kengóri ottáiyum. Masha Allah, háñci háñci hoó de tuñí ar no hoiyó, no hoiyó, no hoiyó. Duniyar uore edún in Ruáinga ektalaf ói giyé de kiyór zoriya? E tuáñrar dóil maincór zoriya. Honíkka, mone goró añí hát decor hát zon kutur diyar ezzon no hoiyó. Baade ar uggúa honíkkattú de asé de ARSAre gor no lagiyóre, honókka de dhoóñr zamikka hotá hoiyé, hítar fisali hát zon 14 zon lagi zagói. Baade guruf banai félo. Baade de asé de gali guli goríyore. Ki gorí faribá? Gal di faribá diri. Gal diyóre ki gorí faribá? Ezzonor dil ezzon hóraf gorón. Hétolla hoóde duniyai eddúrot tolar loi giyé de, biggán ókkole, elómdar ókkole, beci hóraf ói giyé de, modarasa. Kurani standard nái, Kurani elóm nái, Tirmizi, Muslim Corif, Buhári Corif, Tirmizi Corif, areggúa ki Corif hoiya, íbar nam uddú no hoiyí. E Corif ókkol foraite, foraite, foraite. Sorasori Kuranor ulta. Honó uggúa nobiye zodi se nobir maa baforé jonnotot loi zai no fare de óile, zobana ibá táiyore kalla háfez boniyore maa jonnotot zai fare, háfez boniyore baf jonnotot zai fare. Hín hádis leikké de hone? E hoiyé hone? Zendilla uggúa manúic eçé háñci háñci eriya Saudi Arobor lombor 94 falla akirittú. Hoó de tuñí ar no hoiyó, no hoiyó, no hoiyó. Hoó de tuñí hoó de, Ruáinga báca to no zano. Beci báca zano de añára. Ehón fura duniyar insane beci báca zane, beci sóiyi, hondilla sóiyi de. Duniyai dóngco gorí de yián sóiyi, sóiyi. Duniyai dóngco goríbolla biggán hísabe, tar baade demak hísabe, nizor de asé de zuban hísabe, giyan buddí hísabe, ham gorá hísabe, duniyailla beggún sóiyi. Montor jonnotor ate hañsé yó zai no faribó zendilla. Allaye Kuranor mazé hár ekka dafá man goijjé de ki insanore, la yu'minun. Hoó de, ya Rosul, añí tuáñre zanai de, tuñí giyói de, tuáñr agottú accíl de, kissá guzori giyói de, hítarar nobi, hítarar ottú to hoó de beci la yu'minun. Beci hom maincé hoó de iman ainné. Tuñí ferecan óibar ki asé? Iya, iya, añí ferecan óibar ki asé? Mumin ferecan no ódde kiyólla? Tará nizamot roiyé. Ze zagattú de asé de bála taalim loiyóre duniyaire hefazot goríbo, dinore hefazot goríbo, maincóre hefazot goríbo. Zaga hínor mazé dókabazi ói giyé goi, zaga hínor mazé cúddi ói giyé goi, zaga hínor mazé gollot ói giyé goi, biggán gollot ói giyé goi, gobecona gollot ói giyé goi, beggún Allattú dure gorí félail. Te Allaye yó hín diyé de kiyólla? Gúm fuseng óiye, Kuranor maze gúm fuseng óiye. Gúm fus ókkol tuli óre, satellite ókkol tuli, baade de asé de tower ókkol tuli, bout dhoilla gorí Allah Kuranor maze hoi diye, maincé faiye, bout dhoilla gorí Allah, Allattú dur gorí, montor hodún manúic Allattú dur no óibo. Zendilla añár bái uggwá nine fora, Masha Allah, añáre gollot dóitto zaiyóre, híba nize gollotot fori giyói. Kiyólla, añára héçe ruar gusáre buzáile bicí de asé de buzí fariyó. Ruar gusá zodi ek kinari alinna gorí ruwet dóile, ail dóitte 6-7 din lagibo, ekka uwa gorí óre zodi se ruwet dóile, baade híba 2 din 3 dinor din ail dóri zaiboi. Montor zara barabor bec kom no. Óde óde uwai ail dóribo, ibi ail dóribo. Zodi se sira, sira zala zodi se ruwet dóile, todde iba ail dóribo, zobin nanot to borbad zaiboi. Gusá iba mori zaiboi. Fura duniyar insan de asé de, ya ki gorédde hoór né? Mora zala ruwedde. Mora zala ruwedde. Hétolla insan engori moredde. Añí hát decor hát zon kutur diyar ezzon hoiyé de, yían Allah tuáñttú ettura aibo. Yían Allah ar honó keda. Yían Allar hañsé no foóñsibo, Allattú yían dorhar nái. Yían fásiki hotá yó no, gollot hotá yó no, sóiyi hotá yó no. Kiyólla tuáñr bútore zana zettót nái, tuáñttú yían dhoóñr ói giyé, aiyóre aró hoódde hoóde gurúbot, aró íbar ekkán lac corom bec óibolla. Ruar gusá zodi se mora zala no ruwet dóile, híba ruar gusá hámaká uçíbo. Yé fura duniyar insan beggún mora, mora dórmo loiyaré, mora hotá loiyaré, baade mora siyasot loiyaré, mora demak loiyaré, ham gorédde, manúic engori moredde, larái bondó gorí no farer, zulum bondó gorí no farer. Ruáingga ókkole de asé de, eto bosór baade uggwá uggwá niyamot faiyóre, yíano dóri no zaner. Hárottor mazé zalem dhaka foredde, ítara zalem no dhake. Zalem dhaka foredde, ítara zalem no dhake, zalem dhaka no foredde, ítara zalem dhake. Aró de asé de Ruáinggalla rasta ókkol hóraf gorí de. Zalem honnúa yíano no sine, alem honnúa yíano no sine, more honnúa yíano no sine. Astagfirullah. Te héndilla maincólla cánti to aiyé né ki? Te manúic ín gom rastat uçá foribó, báfa foribó, báfi fara foribó, zalem honnúa. Fura Ruáingga zodi se militariye zalem dhakedde óile, Arjentinar kurottú zalem dhakedde óile, añí zalem dhaki no faijjum kiyólla? Añí Kuranore study gorí de tolla. Añí Kuranore foracúna gorí, cíkibar cesta gorí, buzíbar cesta gorí. Añí zalem dhakiyum Susire, añí zalem dhakiyum Newaingare, añí zalem dhakiyum Temenaingare, Emoingare, Urature, baade areggwá kissú asé de, hítarare zalem dhakiyum. Tará zalemi goijjé de. Zalemi gorá ba uggwá hotá, Bangladecor bisar loiyaré soóna uggwá fulic ebbe no mare hoilé híte 600-or uore hítar amol loiyaré fulic maijjé. Te abar de asé de hítare kuth adalotor mazé bisar goitté zaiyóre, bisaror mazé hítar foman no fa, Hasinar foman. Tuáñra foriyóre zodi cíki no faro de óile, Kuranore standard diyóre zodi cíki no faro de óile, Kuranottu cíki no faro de óile, kessú bisar ehón óra. Ziyán Hasinalla bisar óiye, baade Asaduzzamanalla bisar óiye, héçe uggwá fulicolla yó, fulicor uggwá ICB lla yó bisar óiye. Íbar de asé de 6 bosór né 5 bosór ziyól diyé, gerama goijjé né no goré hoó zani kiyá. Hasinar amol mana foijjé, zibá forastro montiri accíl íbar hotá mana foijjé. Toi híte information beggún diyé. Hare hotún gulir order goijjé, hon guli loiyaré, hon rifle loiyaré hare maijjé, hon unitor mazé hotúnot order diya foijjé, order íba hontú laimmé de, Hasinaye forastro montiri diyé, forastro montiriye fulicor ICB re diyé. Te yá Min Aung Hlaing ói diyé íba. Min Aung Hlaingore zalem dhakon mani Ruáinggalla sára hóraf gorí don. Fura Arkanor ziín bazaiya border ókkol asé, ziran ókkol asé, tarár loiyaré hóraf ói zongói. Te tuáñra Ruáingga hé dóri ribá. Aijjó foijjonto military re hodúne zalem dhakor. Te tuáñra tecaraiyó no zano, goríyo no zano, báfiyo no zano. Kiyólla, étolla añára engorí lamba thaim fiça hái diya. Iya uggúa engorí buzonor manúic aái baade, muúmen manúic aái baade, toóu firi ai no fare. Hon hotálla haire hondilla hoó foribo, yían no zane. Ki goríba eçe? Goríbar kessú nái bái. Añára moribár kessú asé de, goríbar kessú nái. Baátu aró añára de asé de, awas ókkol didde, Abu Ammar ola de asé de, Salvation Army kessú nái. Abu Ammar ola Salvation Army ki hoibo? Yían bana Abu Ammaror dec niki? Cék Burhanor dec niki? Ustad Khaledor dec niki? Yían Moloi Mustakor dec niki? Tuáñra beggúnor dec noó ni? Te Abu Ammarore dóra diyó de tuáñra. Tuáñra baáror maincé gal mari mari dóra diyó. Demak beci de, baade giyan buddí beci de, yían loi tuáñra dóra diyó, tuáñrattú no fikir gora foribó. Ítara ki Bangladec loi zuddó gorí niyalaibo niki? Salvation Army ki goittó? Salvation Armyr accíl de manúic ókkole tuáñra dóra diyó íbare. Te tuáñrattú na baáror manúic ín beggúne mocora gorí íbare niyala foribó. Bangladecor fuot dóri faro, théngot dóri faro, baade musolman doula aró asé de hín loi aró acá zaba gorí, hítarar loi aró bútottu bútottu kessú ham goríyore. Baade Amerikaye no zane man goríye, kiyólla Amerika saille de, íbare gólaiye, Amerika saille gólaiye, íbare niyalaite Amerikaye no zane man goríye, hén uggúa foundation toiyar gora foribó, héndilla uggúa foundation bana foribó. Te ei Salvation Armyr ziín asé, Cék Burhanor adde Ustad Khaledor honó fikir nái, eçe honó fikir, hítara ziyán niki híbar ain kanun maniyóre lorai gorér, yían óilde hítarar kanun, yían óilde hítarar bála ham, bála notija, sabet kodom asé de. Te ítara añárar Amir sábore irido irido goríbo niki ítara? Ítara goríbar kessú nái, bos, Abu Ammare zendilla ekkán ain kanun banai diye, yíanor uore ítara sadek asé, sabek asé. Yían óilde ítara ham. Ítara kessú goríbar kessú nái. Kessú goríbar asé de baáre Rohingya ziín gal maror, hárot ma gal mari mari ore ARSA Salvation ore de asé musibotot félaiyo. E ítarattú niyala foribó de Abu Ammarore. Tarattú niyala foribó de. Tarar ham. Tara inut bañdí fare, tonzim bañdí fare, fikir gorí fare, zikir gorí fare, dua gorí fare, tarattú niyala foribó de Abu Ammar.